Halo semua sahabatku, ketemu lagi bersama saya di channel Langit TV ya. Oke, buat sahabat yang baru bergabung, jangan lupa like, komen, subscribe, dan nyalakan tanda loncengnya ya. Biar tidak ketinggalan dengan video-video terbaru dari channel ini. Oke, langsung saja. Di video ini kita akan berbagi kode name lagi ya, yaitu kode name Sound Candlepot Hino Serigala paling ganas. Wow, seperti apa suaranya? Yo, kita simak saja videonya. Setatar. Rem tangan. Rem kaki. Exhaust attract. Exhaust gas. Klakson 1, klakson 2, klakson 3, klakson setir. Oke, kita lanjut jalan. Seperti apa sound candlepotnya ya? Kita jalan saja.
Oke sahabatku, seperti itulah tadi sound kandel pot hino serigala paling ganas ya. Oke, buat sahabat semuanya, saya ucapkan terima kasih sudah hadir di channel Nangin Tip ya. Buat sahabat yang baru bergabung, saya ucapkan selamat bergabung. Semoga saja betah di game Busit. Buat sahabat yang selalu setia di channel Langit TV, saya ucapkan terima kasih sebesar-besarnya dan semoga sehat selalu. Oke lah, sampai di situ saja. Sampai jumpa lagi. Dadah.